Sercileri içün kino bayramı, talebelerniñ eñ yahşı filmleri, rejissörlardan usta mektebi, tanışuv, tecribe. Ve epsi bu 46-ncı Halqara Molodost festivali. Ülkede Büyük Beli kinofestivali keçkende, bu tek ustalar içün bayramı degil de, kinonı sevgen er adam içün. 46 yıldan soñ Kiyev Halqara Molodost kinofestivali tek er yıl beklenilgen çare olmağan. Halqara kinoprodüserlerniñ FIAPF teşkilâtınıñ neticelerine köre, bu forumı dünya kino vaqia olğan. It seems nowadays that every festival in the world is very, very important and very Bütün precious. dünyadaki er festivali qıymetli ve müim, çünki bizim vaqıtımızda kino industriyası tasil, terbiye mevzularını kötere, er kes Gollivud yapımınıñ filmlerini seyir ete ya da daa adiy Televizornı. Molodost festivali çoq vaqialar ve bizim ayatımıznıñ meseleler aqqında kino tilinde ifadelenmege yardım ete. Festivalni teşkil etmek dünyadaki eñ qıyın vazifesi ve, tabiy ki, onı yapqan adamlarnı ürmet etmege kerekmiz. Öyle kibi, aynı bu Halqara Molodost kinofestivali ola. Nufuzlı ustaları Ukrainanıñ kinofestni eñ yañı ve eñ rağbetli kinomahsulatnı taqdim etmege içün baş meydanı dep adlandıralar. Biz 2016 senede bugünki Ukrainanıñ alına baqmadan kinonı yapamız. O, em de yaşlarnıñ filmleri, ilk filmleri de, balaban filmleri, animatsiyalar. Ve episi bu Şarqtaki cenkke ve Qırımdaki alına köre. Ve oña baqmadan, er bir ükümet kino yapımğa maliyeviy yardımını etmege fırsatını tapa. O güzeldir. Ukraina kinofestivali 1970 senede qurulğan edi. Anda Kiyev devlet teatr sanaat institutınıñ eki künlük talebe filmleriniñ seyir etüvi keçe edi. Bu vaqıttan başlap teşebbüsçi dünya namını qazandı. Tsey festival diysno, kolı rozpoçınavsâ, Kerçekten de bu festival başlağanda, ya o 46 yıl evel olğan edi, o bizim Nikolay Pavloviç Maşçenko rejissörniñ istegi edi, o başqa zaman edi. Amma talebe festivali uzun vaqıt ile deñişti ve halqara kinofestivalğa çevirilgen. Menim içün ise o, er bir festival, o birinciden, yañı resimlerni körmege fırsat. Kinematograf dünyasında olğanını körmek, kinematografistlerniñ içün yañı kinonen tanışmağa pek müim. Znayomitis z novim kino. Kolı ya podivivsâ, skiki bagato povajnih lüdey Menim fikirime köre, men mında o qadar ürmetli adamlarnı ve aydın qafalarnı körgende, añladım ki, Molodost er bir yılnen qartlay. Ve mında 46 yıl evel bu işni beraberlikte başlanğan adamlarnı kördim. Amma yaşlıq, Ruhnıñ alı, biz körgen raqamları degil de. O talebe festivali kibi başlana edi. Şimdi de o başlanğanlarnıñ ilk işleri, qısqa filmleri, O molodost işte, bugün açılma mında. Kinofestivalniñ açıluvı, o, onı yıl devamında azırlağan bütün taqım içün hoş ve eyecanlı anıdır. Baş Andrey Qalpaqçı müdiri içün o da mesüiettir. Bu festivalni daa da çoq yaş debütçiler, başlanğıç rejissörlar bekleyler, çünki yarışında iştirak etüv ve ğalebe qazanuv büyük kinoğa davetnameni bereler. Festivalniñ iştirakçıları ve musafirleri İvan Franko adına teatrniñ zalını toldurıp, tasdıqlay ediler ki, festival marafonına er kes azır. Dobrıy veçir, şanovni pani ta panove! Вітаємо вас на церемонії відкриття 46-го Київського міжнародного кінофестивалю Молодість! Vse zavisit ot každого konkretnogo çlena jüri, ot konkretnih Er şey jüriden, tenqitçilerden, seyircilerden bağlı. Çünki bilesiñizmi, seyirci şırnıq ediyesi bar. Onıñ içün baalarnen cedvelni alğan er seyirci jürilerniñ sayısına kire. A voobşe govorâ, ya mogu skazat o sebe, ya v pervuyu oçeredь ottalkivayus ot svoih subektivnih vpeçetleniy, perejivaniy i assotsiatsiy. Poetomu iskusstvo prekrasno tem, çto yavlâyetsâ çem-to soverşenno Onıñ içün subektivnım. sanaatnıñ Zdesâ güzelligi onda. nevozmojno Mında otıskat güzelliginiñ şartları kakие-то olsa da, istinные olarnı kriterии tapmağa krasoты, даже olmay. esli oni suşествуют. 46-ncı Molodostnıñ programması toyğun ve çoq taraflı. Adet üzre, yaşı başlanğıç içün festival Venetsiya kinofestivaliniñ eñ meşur yañı frenk Stefan Brizniñ Ayat filminen açılğan. Monsieur de Fourville est au courant de cette situation? En lui disant, je ne ferai que, que provoquer sa peine. Eñ beklenilgen vaqialarnıñ arasında Macar rapsodiya programması, o Macaristanda 1956 senede olğan inqilâbından 60 yıllığına bağışlanğan. Rejissör Marta Mesaroş, macar kinonıñ efsanesi, dünya kinematografında qaldırğan isi içün Altın skitli sığın mukâfatını alğan. Marta Mesaroş kibi metrlerniñ işlerini körmek, belli macar rejissörnen yaqınca tanışmağa büyük muvafaqiyet ve ustalığınıñ yahşı mekteptir. Festivalniñ Andrey Qalpaqçı müdiriniñ sözlerine köre, Marta Mesaroşnıñ Kömmegen mevtam filminde 1956 seneni körsetilgen vaqialar Slovakiyada, Poloniyada ve Ukrainada inqilâbına basamaq edi. Bizim etrafımızda olğan ve biznen aynı tarihnı yaşağan adamlarnıñ, halqlarınıñ filmlerini izlemek kerekmiz. Onıñ içün men tüşünem ve körem ki, menim kibi böyle filmge adamlar toplanalar. Amma nasıl olsa da, macar ya da ukrain filmni seyir etmege on adam bile kelse, o pek müim. Marta Mesaroş Budapeştte 1931 senede doğdı. Otuz beşincide olarnıñ ailesi Sovet Birligine köçken. Marta VGİKni bitirgen, Aleksandr Dovjenkoda oquğan edi, Sergey Paracanovnen tanış edi. Onıñ babası, eykelci Laslo Mesaroş, GULAGda ölgen. Qorantanıñ öyle facialı tecribesi öz tercimeialı defterlerini çıqarmağa sebep oldı. O, rejissörğa dünya namını bağışlanğan kinematografında çalışaraq, Mesaroş 62 filmni çıqarğan. O bile Marina Vladi, Fanni Ardan, İzabel Yupper, Yan Novitskiy, Vladimir Vısotskiy aktörlarnen çalışa edi. Böyle festivallerni azırlamağa şübesiz kerek, çünki, meselâ, men ukrain filmni çoqtan körmedim, o da ukrain filmni körmey. Men leh filmlerni baqam, çünki lehlerni sevem, bilem olarnı, olar menim dostlarım. Amma bolgar, rumın filmlerini bilmeyim ve sevmeyim. Ve o pek yaman. Pek. Leh Yeva Telega Marta Mesarışnıñ sevimli aktörı, onıñ aman-aman epsi filmlerde oynay. Yeva içün Ukrainağa ilk kelüvi unutılmağan Я первый oldı. раз в Ukraiне, первый раз в Kievе, и мне очень нравится. It's festival. Men Ukrainada birinci sefer, Kyivde de, ve men festivalni begenem, müdir beyni de. Mında adamlar güzel. Maydanğa bardım, Kyivni, Maydanı kördim. Ve festivalni begendim. Tünevin Viktor Yuşçenko ile laf etken edim ve menim içün o yañı iş. Mında olğanımım içün büyükten-büyük teşekkürlerni bildirem. Festivallerde bütün dünyada kelgen istidatlarnı, yaşlarnıñ filmlerini körmege mümkün. Molodostnı qayd etkende, çeşit türlü yıllarda çoq rejissörlarnıñ debütları olğan. Vaqıt ile olar Avropada ve dünyada namnı qazanğanlar. Muvafaqiyet ise, belki de, ayatta ilk press-konferentsiyalardan başlay edi. Kyivdeki Molodostte men ilk sefer bulunam. Amma çoqtan, bir qaç yıl evel, bu yarışına men öz filmni yollağan edim. O, Molodostte bir qaç muvafaqiyetni alğan. O vaqıt menim kelmegenime köre, mukâfatını İsveçrege ketirdiler. O menim ilk büyük filmim. Men Kyivde ilk sefer. Amma kendi küçük sırım bar. Bu Molodost kinofestivalde menim babam ilk işnen çıqqan edi. Men babamnıñ yolunda ketkenimnen ğururlanam. Festivalniñ Sıñırsız kino şiarı programınıñ müdecerini ve bütün meydanlarda olğan avanı alıp bere. Filmlerniñ sayısı çoq edi. Mavı zaldan qırmızısına keçmege ve kinonı istegenini qadar baqmağa mümkün ola edi. Mühlislerniñ çoqusı bütün festival aftasına Kiyev kinoteatrında yerleşmege azır olğan ediler, ğaliba. Molodost kinofestivalde iştirak etmek içün 80 memleketniñ arasından 2000 ziyade film kelgen. Olarnıñ arasından tek 250-ni saylap aldılar. Film festivals, like any cultural event, are an Er opportunity bir for the medeniy people. vaqia kibi, kinofestival, yerli seyirciler içün güzel bir fırsat. Menimce, ne qadar çoq festival ötkerilse, o qadar tasil alğan seyirciler peyda olurlar. Bütün dünyada şimdi kinonı baqqan seyircilerni aynı kinofestivaller topladılar. O, kinematografnıñ kelecegi. O da çoq yıl çalacaq adam. Ve 20, 30, 40 yıl soñra olacağı olardır. Totschlagargument Gedankengebäuden Verbot. Molodost kinofestivalde kinematograf aqqında tek arzu etkenlerge dünyada birincisi fırsatını bermege başladı. Öyle yaşlar içün balaban festival tek bir. Bütün dünyadaki talebeler ve debütantlar kino işlernen jürilerni avdardılar. Ayrıca, ukrain bölügi parlaq edi. Bu yıl çoq meraqlı işlerini çıqardılar. Kelecek senege ukrain kinosı içün 500 million kümüş berilgen. Eger biz qabul etken kinematografnıñ devlet qol tutuvı içün qanunı imzalansa ve diger qanunlar da qabul etilse, menim fikirime köre, Avropadaki eñ yahşı kinematograf olacaq. Ustalarnıñ yarış saylavı pek zor edi, amma eñ küçlü kino işleri ğalebe qazandılar. Yaş kino seyircilerniñ fikirine köre, eñ esası, sanatta Festival şahsiy Молодость, мой yolunı любимый tapmaqtır. фестиваль. Я с ним, благодаря ему начал заниматься кино тоже во многом. Они какой-то у меня очень много Molodost festivali menim eñ sevimlisidir. Men onıñ yardımınen kinonen oğraşmağa başladım. Menim içün pek qolunı tuta ediler ve men de öz yaşlığımnıñ küçüni bergen edim. Oña köre, menim içün o pek dostane festivaldir. Filmı stanovятся lучше в Filmler tehniçeskom tehnik plane. mevzusında da Я бы yahşı отметил этот olalar. момент, Men потому bu anını что в qayd eter современном edim, мире çünki становится zemaneviy легче dünyada снимать yüksek keyfiyetli качественно, şeylerni больше çıqarmağan красивых daa вещей можно qolay, daa наблюдать. çoq И acayip şeylerni seyir поэтому etmege более mümkün. важно Onıñ сейчас içün сценарий. şimdi Мне stsenariy кажется, pek именно müim. сценарное Menimce, aynı направление самое stsenariy eñ интересное, meraqlı потому yöneliş, что оно идет от çünki души. o, И в göñülden этих фильмах çıqa. есть Ve bu глубина, и нужно filmlerde смотреть terenlik bar, каждый ve фильм, er и bir в, filmni в, в этом baqmağa фильме kerek, можно ve bu находить что-то для filmde себя. öz içün bir şeyni tapmağa mümkün. То, что я сейчас видел, это были студенческие работы, очень Meselâ, сильные. И avropalar каждый раз я filmni поражаюсь etkenini тому, что talebeler bile. насколько Ve men здорово, onı насколько şimdi körgen органично edim. O pek живут э, küçlü в кадре talebe актеры. işler edi. Ve nasıl В этих yahşı работах. işni Это не актеры, becergenine, это aktörlar настоящие живые kadrda люди, живые yaşağanına er характеры, sefer где ayrette никак, qalam. ну, не Olar видно, что это aktörlar актер, который играет. degiller, Такое ощущение, kerçek, что будто canlı бы это, adamlardır. ну вот, Sanki er скрытая şeyni камера gizli и kamerası такая çıqara. сумасшедшая Ayvanlar, органика. Они как köpekler вот, kibi как, как kadrda животные, как собаки yaşaylar. живут в Ve кадре. o И acayiptir. это Yahşı удивительно, laqırdı и sözü bar. есть такое Bu хорошее işlerde выражение, я даже rejissörniñ могу, qulaqları tiklenmeyler. как говорится, не торчат режиссерские уши в этих работах. Teşkilâtçılarnıñ sözlerine köre, festivalniñ yarış programması keçken yıllarnıñ programmalardan farqlanıldı. Filmlerniñ çoqusında sert içtimaiy tabiatı bar edi, çoq kino iş milliy timsalnen edi, onen beraber diger memleketlerniñ yardımınen çıqarılğan. Кинофестиваль «Молодость» для многих украинских режиссеров, операторов, продюсеров. Ukrain rejissörlar, operatorlar, prodüserler içün Molodost kinofestivali er vaqıt başlanğıç meydanı edi. Molodost 46 yaşında. Menim içün Molodost yaştır. Çünki bu festivalde men er vaqıt yaşlığımnı, bu zenatta öz ilk areketlerini hatırlayım. Aynı Molodost festival yardımınen ukrain kinematograflar kinorejissurada bugün aktual olğan fırsatlarnı añlamağa mümkün. Ve eñ esası, sen kendini sanki diger seyyarede, masalı tımsımlı aleminde duyasıñ, bir şeyge baqmadan öz niyetlerini, ğayelerini yerine ketire bilgenine inanasıñ. Soñ, kinofestival, ilhamnıñ ayrı bir avası, yaratmağa ve sevimli zenaatında çalışmağa istegi. Molodost kibi kinoforumı tek bayramı degil de, seyirciler ve yarışlar içün ihtisasiy köçüricidir.